Nii, kõnnime endiselt veel edasi. Ja siin on väiksed raketid. Meil on kaarti! Ja teile tuli midagi suust välja. See sai kaamerasse. Väike uus aasta vastu võtti siin kukil kõrgemal tammes kõigist pikem hetkel. Ja, ja. Ja meie uus aasta soovid. Mis on meie uus aasta soovid? Me soovime, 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 so